O kami amchaini lukurok borok sakha bo, chwng norok chwngno twi kaham khe riya hwnkhe twi. Yakhrai TV channel no hambai, norok oro phaisokmani bagwi. Chwng tini oro kasumani karon khai chwngno borok twi rina hinwi sao, twi riya, salsa sarok khai tei saltam sarok yang thango, tei bazar o simi kisa kisa sarogo, 10 minute rok sarok yang khaino borok off wng thango, tei twi sarok phano iron rok phaio, twi kaham phaiya, nwngjaknai twi kaham abo narwk se maya. Iron mang budul budul phaio, chwng bare bar thango, BDO no aro thango, application rio, borok kuno chwngno o samungno borok solution khlai riya, somadhan khlai riya, aboni bagwi chwng tini oro rasta obrod khlaina nangkha. Tabuk jora nono kebo phai da naiphaikha? Tabuk jora oro kebo phaiyakho, BDO phaiyakho, SDO phaiyakho, kebo phaiyakho borok tabuk jora naiphaiyakho. Hwnkhe norok tini omo haikhe mane bwswk jora tini oro kasuk lainai laha? Chwng tini SDO, BDO rok borok tini oro phai sapaiya khe chwng tini oro saphung no tongnai hinwi chwng uansuk tong tei tini somosya somadhan khlai chwng khwna bo tongnai. Omo hai chwng uansukjak. Nini sinimung sa? Ani sinimung khe Omalesh Debbarma, ani kami khe Nilmoni Sodar Para. Hambai.